Шухӑшсем яланах ырӑ, туйӑмсем ҫутӑ, ӗҫсем ӑнӑҫлӑ, сӑмахсем ӑшӑ пулччӑр. Хаваслӑ кӑмӑл сунса ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма эсир тӑрӑшнипе ҫитнӗ саламсемпе паллашар. Анне, мӗнле ҫепӗҫ те ырӑ сӑмах. Ҫак сӑмахпа кашни ҫын хӑйӗн юратнӑ амӑшне юратса та хисеплесе чӗнет. Мӗн тери телейлӗ-ҫке эпир. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ, ытарайми те хаклӑ мӑшӑра. Аннене, асаннене Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ираида Гурьевна Николаевӑна ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1960 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. 1977 ҫулта вӑтам шкул пӗтерсен ҫамрӑк хӗр Тутар Республикинче вырнаҫнӑ медицина училищине вӗренме ҫул тытать. Мӗн ачаран ӗмӗтленнӗ профессине алла илнӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑнса тивӗҫлӗ канӑва тухичченех юратнӑ ӗҫӗнче вӑй хурать. Пирӗн анне тус-тӑван хушшинче те, ял-йышра та хисепре. Мӗн ачаран сӑпайлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ, тӗлӗнмелле ырӑ чунлӑ, лара-тӑра пӗлмен чун пуянлӑхӗпе палӑрать. Ҫынна нихӑҫан та пӗчченлӗхре хӑвармасть, яланах ырӑ ӗҫ тума васкать. Аннеҫӗм, мӗнле телей пирӗншӗн тӗнчере эсӗ пурри. Паянхи кун та пирӗн анне хисеплӗ канура пулин те Лащ Таяпари пӗтӗмӗшле пулӑшу паракан амбулатори пунктӗнче вӑй хурать. Хӑй юратса суйласа илнӗ профессипе чунне парса ӗҫлет. Ялти кашни ачана, ҫамрӑка, ватӑ ҫынна яланах хавхалантарса, кирлӗ чухне ырӑ канашсем парса пырать. Ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр ял халӑхне пулӑшма васкать. Мӗн чухлӗ ҫынна вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу паман-ши пирӗн анне хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Ҫавӑнпа та пулӗ ӑна тӑван ял-йыш кӑна мар, кӳршӗ ялсенче пурӑнакансем, районти ӗҫтешӗсем питӗ хаклаҫҫӗ, хисеплесе Ираида Гурьевна тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн, нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ, хисеп хутсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Паянхи кун юратнӑ аттене Владимир Васильевич Николаева та тав сӑмахӗ калас килет. Вӑл аннене хавхалантарса, пурнӑҫра шанчӑк парнелесе, вӑй-хӑват кӳрсе пырать. Аттепе анне пур ӗҫе те пӗрле пурнӑҫласа, пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса, пӗр юрра юрласа пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Паянхи кун пилӗк мӑнукӗпе киленсе савӑнӑҫ курса пурӑнаҫҫӗ. Шевле пек ачасем аслашшӗпе асламӑшне вӑй-хӑват кӳрсе хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Эпир аттепе аннене пурнӑҫран ыррине кӑна илме вӗрентнӗшӗн, ӑслӑ ҫын пулма пехиленӗшӗн тав сӑмахӗ калатпӑр. Кукамай та нарӑсӑн пиллӗкмӗшӗнче 90 ҫул тарчӗ. Малашнехи пурнӑҫра та вӗсене телей, ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ӗҫре ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Хисеплесе юратса саламлаканӗсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, Андрейпа Алеша ывӑлӗсемпе икӗ кинӗ, Надя хӗрӗпе кӗрӳшӗ, Кирилл, Виктор, Андриян, Мария, Ангелина мӑнукӗсем, ял-йышпа мӗнпур тӑванӗ. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗшши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Римма Петровна Шойкина 1940-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Муркаш районӗнчи Ҫутӑ кӳлӗ хӗрринче Аслӑ вӑрман ҫумӗнче вырнаҫнӑ Ҫӳткӳл ялӗнче ҫуралнӑ. Пултаруллӑ та ӗҫчен хӗре ҫак ялтах пурӑнакан Виталий Иванович Шойкин куҫ хывнӑ. Вӗсем ҫемье ҫавӑрса, пилӗк хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, атте пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ачисене ура ҫине тӑратас тесе сахал мар тӑрӑшнӑ пирӗн анне. Пурне те вӗрентсе кӑларса пысӑк пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем пурте хӑйсем алла илнӗ профессийӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ хӗрӗ Елена нумай ҫул тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе халӑха савӑнтарать. Иккӗмӗш хӗрӗ Татьяна хулари заводра пуҫлӑх пулса ӗҫлет. Лиза хӗрӗ вара бухгалтерта тӑрӑшать. Кӗҫӗн хӗрӗ Люба ача садӗнче воспитательте вӑй хурать. Халӗ пирӗн анне ачисемпе пӗрле Шупашкар хулинче пурӑнать. Мӑнукӗсемпе ҫеҫ мар, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе те савӑнать. Пурин валли те юрату ҫитет унӑн пысӑк чӗринче. Ҫӑмӑл пулман пирӗн аннен кун-ҫулӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи вӑхӑтсем нушаллӑ пулнӑ. Ҫиме ҫӑкӑр та пулман, халӗ те анне ҫав тапхӑра аса илет. Ҫӗрулми пуҫтарса крахмал туса ҫинине асӑнать. Ҫиччӗмӗш класс пӗтерсе анне колхозра ӗҫлеме пикеннӗ. Каярах фермӑра дояркӑра тӑрӑшнӑ, пӑрусем пӑхнӑ. Нумай ҫул хӑйне шеллемесӗр колхозра тӑрӑшнӑшӑн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хаклӑ та юратнӑ, ырӑ кӑмӑллӑ аннене ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Кӳрентернӗ те пулӗ, итлемесӗр кулянтарӑн та пулӗ, каҫарсам пире. Эпир сана юман пек ҫирӗп сывлӑх, юханшыв пек вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлу чуна савӑнтарать, пурнӑҫ ҫулӗпе пыма хистет. Санӑн ҫуралнӑ куну пире хавхалантарать. Турӑ усал-тӗселтен сыхлатӑр. Ачусемпе мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Яланах пирӗн ҫумра пулса ҫутӑ сӑнарупа савӑнтар теҫҫӗ. Саламласа пилӗк хӗрӗ, пилӗк мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Мӑнукӗ Наталья Степанова хӑй ҫырнӑ юррипе саламлать. Пӗр кунлӑха кӑна ачалӑха лекесчӗ, тепре кӑна пӑхасчӗ аттен куҫӗсенчен. Чунра мӗн тулнине вӑрах уҫса парасчӗ, пуҫа хурасчӗ ӑшшӑн ун кӑкӑрӗ ҫине. Чунра мӗн тулнине вӑрах уҫса парасчӗ, пуҫа хурасчӗ ӑшшӑн ун кӑкӑрӗ ҫине. Пӗр кунлӑха кӑна ачалӑха лекесчӗ, тепре кӑна илтесчӗ анне юрланине. Ун ӑшӑ ҫӑкӑрне тепре кӑна ҫиесчӗ, ирех хутса ярсассӑн килти кӑмакине. Ун ӑшӑ. Пӗр кунлӑха кӑна ачалӑха лекесчӗ, тепре кӑна вылясчӗ ялти ачасемпе. Хӗлле ҫитсен вара ҫунашкапа ярӑнасчӗ, илемлӗ тӑван ялӑм сӑрт-тусем ҫинче. Хӗлле ҫитсен вара ҫунашкапа ярӑнасчӗ, илемлӗ тӑван ялӑм сӑрт-тусем ҫинче. Пӗр кунлӑха кӑна ачалӑха лекесчӗ, ялан пӗрле пуласчӗ аттепе аннепе. Ман йӑмӑк пулнине тепре кӑна илтесчӗ, сӑмахпа калаймӑн сире юратнине. Ман йӑмӑк пулнине тепре кӑна илтесчӗ, сӑмахпа калаймӑн сире юратнине. Юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая, хунямана Любовь Васильевна Егоровӑна 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1950 ҫулхи пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман пулин те Любовь пуҫ усман, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала тинкернӗ. Шкултан вӗренсе тухсан Шупашкар хулинчи тӑваттӑмӗш училищӑна вӗренме кӗнӗ. Маляр пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫиччӗмӗш училищӑра крановщик профессине алла илнӗ. Каярах маляртан крановщика ӗҫлеме куҫнӑ. 1975 ҫулта Шупашкарти юханшыв портне крановщик ӗҫне пурнӑҫлама вырнаҫнӑ. 2001 ҫулта тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Аннене нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленӗшӗн пӗрре мар хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысланӑ. Хаҫатра статья та пичетлесе кӑларнӑ. Юханшыв флочӗн отличникӗ паллӑ пур. 2007 ҫулхи кӑрлачӑн 24-мӗшӗнче ӑна ӗҫ ветеранӗ ят панӑ. Халӗ Шупашкар районӗнче мӑшӑрӗпе Вячеслав Николаевич Егоровпа пурӑнаҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ӳстерсе вӗрентсе кӑларса ура ҫине тӑратрӗҫ. Паянхи кун эпир пур йышпа Любовь Васильевнӑна чунтан саламлатпӑр. Иксӗлми телей, ӑнӑҫу, нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ӗмӗр пурӑн савӑнса. Эсӗ пур-и чун ӑшши, эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ хаклӑ ылтӑнран, эпир сана юрататпӑр. Ӗмӗр пурӑн ыр курса, мӑшӑрупа ачусемпе савӑнса. Саламлаканӗсем хӗрӗ, ывӑлӗ, кинӗ, мӑшӑрӗ, икӗ мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, пирӗн атте-анне сумлисем. Сӗм савӑн сар хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑн сар хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳрӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳрӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Эпир сирӗн кӑларӑмпа усӑ курса хамӑрӑн савнӑ аттене, мӑшӑра, кукаҫине, Шупашкар хулинче пурӑнакан Порфирий Евгеньевич Иванова ҫавра ҫулӗпе саламлама васкатпӑр. Ялти вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн салтакран таврӑнсан милици шкулне ҫул тытнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен 25 ҫул милици тытӑмӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. 10 ҫул институтра студентсене пӗлӳ панӑ. Мӑшӑрӗпе ывӑлпа хӗр кун ҫутин илемне кӑтартнӑ вӗсем. Анне кил-ҫурт ӑшши пулсан, атте пурнӑҫ тӗрекӗ, ҫемье хӳтти. Эпир те паянхи савӑк кун пирӗн ҫемьен телейне упракан хаклӑ аттене, Порфирий Евгеньевича сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ пек таса сывлӑх, хӗвел шевли пек савӑк кун-ҫул сунатпӑр. Ута ҫулу яланах такӑр пултӑр, мӗн ӗмӗтленни, шутласа хуни ӑнӑҫлӑн пурнӑҫа кӗрсе пытӑр. Пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Кулленех пире пулӑшса пынӑшӑн, ырӑ пурнӑҫ пилленӗшӗн чӗререн тав тӑватпӑр сана. Саламлаканӗсем хаклӑ мӑшӑрӗ, Алексей ывӑлӗпе Ольга хӗрӗ, Дмитрий кӗрешӗ, Татьяна кинӗ, Артемпа Тимофей мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачисем пур тӑванӗ. Ан васка ытла тӑванӑн лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех писе ан-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм. 1933 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Манги ялӗнче пирӗн анне, кукамай тӑхлачӗ Анастасия Михайловна Александрова кун ҫути курнӑ. Ытти пиншер вӑрҫӑ ачи пекех пурнӑҫӗ йывӑр вӑхӑта лекнӗ. Хӑйӗн амӑшӗншӗн, пирӗн кукамайшӑн пӗртен-пӗр тӗпренчӗкӗ пулса юлнӑ. Тӑватӑ пиччӗшӗ, виҫӗ аппӑшӗ пурнӑҫран ирех уйрӑлса кайнӑ. Ашшӗ те 1943 ҫулта ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. 16 ҫулта Сосновкӑри торф предприятие торф кӑларма тухса кайнӑ. Ҫавӑнтанпа мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпех ӗҫре пиҫӗхнӗ. 1953 ҫулта ҫемье чӑмӑртаса пӗр ывӑлпа икӗ хӗр кун ҫути кӑтартнӑ. Халӗ ачисемпе, мӑнукӗсемпе, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе пурӑнать. Ӗҫ ветеранӗ медаль, нумай-нумай тав хучӗ, хисеп хучӗсем парса чысланӑ ӑна. Кӗрӳшӗ, кинӗ, ывӑлӗ те ӗҫ ветеранӗсем. Пурте тивӗҫлӗ канура. Шел те, икӗ кинӗ йывӑр чире пула пиртен уйрӑлса кайрӗҫ, мӑшӑрӗ те вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Хаклӑ Анастасия Михайловна, вӑрӑм ӗмӗр, Турӑ парнеленӗ кунсене телейлӗ те типтерлӗн ирттерме сунатпӑр. Пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ачусемшӗн тӗрек, шанчӑк пулсам, иксӗлми хӑват парса тӑма ырӑ кунсем сунатпӑр. Саламлаканӗсем Александровсем, Никифоровсем, Мешковсем, Григорьевсем, Баскаковсем, тӑхлачисем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши? Лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши? Лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар марар те пилӗни. Лавӗ ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, Шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Хапӑл туса кӗтетпӗр.